Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum teman-teman. Hari ini aku mau membuat kucing. Dari apa? Tali katus sama kertas. Bahan-bahannya apa? Kapital, gunting, katus, kertas. Nah, ini ibu udah membuat pola. Ini namanya pola apa? Pola lingkaran. Yang ini Segitiga. segitiga. Ini Persegi panjang. persegi panjang. Sekarang Mas Mali gunting dulu. Mana? Yang mana dulu? Ini. Yang kecil, yang besar dulu aja. Ya, Gimana? gunting. Gimana caranya? Garis merah. Mau dikurangin dulu ya sisi-sisinya ya. Oke. Terus ayo cepet loh. Ini. Nah. Ya. Awas. Ibu hilang nih. Ya, itu enggak apa-apa. Yang penting kan lingkarannya nggak hilang. Yang penting lingkarannya nggak hilang. Nah, lagi dirapiin toh. Yang penting nggak kena lingkaran. Pegangnya sendiri. Berarti jangan sampai kena lingkaran. Belokin. Terus hati-hati. Awas jangan sampai kena lingkaran. Ya, sip, pintar. Lagi, jangan sampai kena garis merah. Ya, hati-hati, ini belum rapi. Hati-hati aja. Ya, oke. Udah menjadi apa ini? Lingkaran. Hebat. Oke, sekarang ini. Gimana cara buatnya? Ya gimana, ayo. Terus dibersihin. Loh, kok dibersihin, maksudnya itu dirapiin ini, miringnya ini. Nah ini. Ini lutak. Bisa, enggak rusak. Ayo. Iya, potongnya. Ayo cepet lah. Terus. Sampai melebihi garis toh. Terus nggak apa-apa, terusin dulu. Dah. Dari bawah. Nggak pas garis merah. Tapi diulangi loh yang nggak rapi loh. Ini sekarang garis merahnya digunting satu-satu. Nah. Ini dari ujung sini. Nanti topeng. Yo wis, ya wis. Nah, mana garis merahnya lagi. Ya. Nah tuh, hati-hati. Pasang. Oke, satunya. Apa tuh? Ya. Itu pakai apa? Nembelinnya pakai apa? Selotip. Selotip, karena lemnya pas habis. Oke, Tolong. bisa berusaha. Udah. Bentar, iya. Ya, terus kumisnya apa ini apa bentuknya apa? Teteki. Persegi Tok. apa? Teteki tok. Kok persegi tok? Ini apa ini?
Persegi panjang. Persegi panjang sebagai Kucing. kumis. Kumis. Yo. Nih. Nah. Ini. Terus lagi. Jangan ya, nek mesok jangan diteruske to. Hah? Tuh toh, salah toh. Oke, coba diangkat udah jadi apa? Kucing. Kucing kurang apa? Tulang matanya. Mata, terus Mulut. mulut. Ya, sekarang Mas Malik menggambar. Ya. Begini. Kecil aja matanya. Sini. Ya. Kecil. Yo lingkaran, bukan titik, lingkaran. Ya. Satunya. Oke, terus mulutnya. Nih di bawah sini. Awas, bawah. Ya. Terus masa kucingnya sedih tapi. Iya. Coba dikasih tahu ini kucing apa? Kucing gede. Coba diginiin. Ya, kasih tahu. Mas Malik membuat apa itu? Kucing. Kucingnya ceritain. Kucingnya sedih. Kenapa kok sedih? Soalnya kan tak ada temannya. Nggak punya teman. Coba Ibu lihat. Itu apa aja ini? Ada apanya? Telinga. Terus? Kumisnya. Berbentuk apa? Persegi panjang. Terus ada apanya ini? Mata dan juga mulut. Mulutnya Sedih. Kayak kamu toh, kalau nggak boleh main sedih. Ya, sedih enggak? Iya. Yuk, salam dulu yuk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.